Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sithetha ke lapha ngoDillon Shepherd. Dillon Shepherd ubonakala naye ngathi utyunjiwe wonyole into yokubana ke abe ngomnye ke u-assistant coach apha kwiqela leKaizer Chiefs kule season izawuqala ezawuncedisana pha noDark Rose kunye ke nale ndodanyana ke ebizwa ukubana ke uMohamed Abbas. Ibe khona nenye indodanyana yomFrench nayo enguJulian Liheran. Julian Liheran mfana omdala naye ngomnye we-assistant coaches ke zikaDark Rose uyawuncedisana pha noDillon Shepherd. Ithi ke le ntetha iKaizer Chiefs ibuyise pha uDillon Shepherd kula bhentshi ezawuncedisana pha noDark Rose nezi-assistant coaches ke zikaDark Rose. Injalo ke baphulaphuli ke into yeqela leKaizer Chiefs malunga nabaqeqeshi. Khumbula ke into yokubana ke le ndodanyana kwaShepherd yayifike phaa uqela leKaizer Chiefs ke yasebenzisana kakhulu phaa noArthur Zwane. Le ndodanyana kwaShepherd yayikhona kusekho uGavin Hunt phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Watshintshwa kuShepherd futhi wabuyiselwa phaa kwi-reserve side, kwathiwa kumfana omthela makaqeqeshe phaa. Ndikhumbula kakuhle kwakuchithwa phaa uArthur Zwane, uArthur Zwane wabheka phaa kumaZulu, uShepherd endawo lokubana atyuwele izembe. IKaizer Chiefs yamthatha yambeka phaa kwi-reserve side, yathi makaqeqeshe phaa akhulise abantwana. IKaizer Chiefs ithe ke yabane ke imsusa phaa uDillon Shepherd imhlalise ebhentshini ke xa kuzophela isizini. Umzekelo ngoku imbuyisile, yaphinde yambuyisa futhi uDillon Shepherd. Ithi mawohlala kulaa bhentshi ancedisane phaa noDark Rose, ancedisane phaa nezi-assistant coaches ke zizawube zisebenza phaa noFernando Dark Rose. Injalo ke baphulaphula ndiyazi ke ubuzaza bukaDillon Shepherd okanye igalelo likaDillon Shepherd phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Thina ke asikaliboni kakuhle igalelo lakhe. Mhlawumbi ke asikamjonge ngelihlo eliqaqambileyo, asikamjonge ngelihlo elikhaliphileyo. Mhlawumbi imanagement eKaizer Chiefs kunento eyizuzayo phaa kuDillon Shepherd, kunegalelo abalibonayo phaa kuDillon Shepherd. Mhlawumbi unemisebenzi emihle abayibonayo bona beyimanagement esingayiboniyo thina. Khumbula kaloku uDillon Shepherd usebenza phambi kwabo, thina simbonela kude. Singamjaja ngendlela thina simbona ngayo, kanti bona phaa ngaphakathi zininzi izinto abazithandayo azenzayo. Yiyo loo nto ke bephetha bembuyisa rhoqo into yokubana makasebenze no-senior team weqela ke leKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli ke ningangena ke nanithi into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.